Шьалуа Гыцба аԥсуа ҿар ртеатр аҟны иқәиргылаз аспектакль «Кьалашьбеи» атәылаҟны мацара акәымкәа, уи анҭыҵгьы ахәаԥшцәа рыбзиабара иаԥсахеит. Уи ихы-иԥсы азышьҭны аиҿкаара аиқәыршәара аџьабаа ду адбалан ақәыргылара иазирхиеит. Актиор, арежиссиор Шьалуа Гыцба игәаларшәара амш аҽны Самсон Ҷанба ихьӡ зху аԥсуа драматә театр ахь имҩахыҵит хыԥхьаӡара рацәаҩыла ауааԥсыра. Аспектакль «Қьалашьбеи» абри аҭыӡқәа ижәбо аҩныҵҟа 35 аншлаг инарзынаԥшуа иаиухьеит. Уахатәи 36-тәи аншлаг азаҳкуеит Аԥсны жәлар рартист, арежиссиор, ақәыргылаҩ Шьалуа Ҷыф-иԥа Гыцба игәалашәара. Аспектакль «Қьалашьбеи» ианыԥшуеит 18-тәи 19-тәи ашәышықәсаз Аԥсны аҭагылазаашьа зеиԥшраз, аҳра зызуаз Қьалашьбеи Чачба аԥсадгьыл ахьыԥшымразын ақәԥара зхы-зыԥсы зегь азызкыз аԥсуа политикцәа дыруаӡәкуп. Сарцха инақәлан еимырҵәеит, уашьа Сафаргьы датәарымбеит. Убригьы дыриашааит, мап рҳәозар, иахьынӡахацәо дсырбоит. Аспектакльқәа ишьаарҵәырахаз ачара, харада ахара зду, аламыс, абнашәа, амшә рҟны инеигӡахьаз арольқәа рхыԥхьаӡара акырӡа ирацәоуп, ԥшра-сахьала атеатр данаало дыҟан зегь рыла, иқәгыларақәа даҽаӡәы иламҩашьо иҟан. Режиссиорк иаҳасаб ала аус здиулоз аҿарацәа иазгәарҭоит алеишәа шимаз ианахәҭаз аамҭазын. Иахьатәи аспектакль «Қьалышьбеи» ззаҳкыз, аџьабаа дуӡӡа адызбалаз арежиссиор Шьалуа Гыцба иоуп. Аиаша азыҳәан, аџьабаа ӷәӷәа ибаҵәҟьеит ари аспектакль аҿы, илагалақәа Аԥсны акультура азыҳәан даараӡа иҳаракуп. Ари аҩымҭа аус анадиулоз, ҳазегьы ҭакԥхықәрала дҳазнеит. Аспектакль алҵшәа бзиаӡа иоуит. Аԥсны аҩныҵҟа уи анҭыҵгьы аншлагла имҩаԥысыз спектакльуп, 35 аншлаг иоуит. Иԥсҭазаара зегь зызкыз атеатр акәын, аҟазара акәын. Уи адагьы иара дартистын, аха аҿар раҟазараҿгьы даара иааԥсара рацәоуп. Абри атеатр иахьа аҷкәынцәа аус зуа рылагьы иубоит дшазааԥсаз ирацәаны уи иус. Театр артистк иаҳасабала иҟаиҵахьаз даара ирацәан, аха абыржәы иаҳа дызларгәалашәаратә иҟоу аҿар иахьатәи иқәыргыламҭақәа рылоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Шьалуа Ҷыф-иԥа Гыцба диит Гәдоуҭа араион Дәрыԥшь ақыҭан анхаҩ иҭаацәараҟны. Ишколтә ҵара шықәса аныхиркәша иаԥхьаҟа занааҭс иалихуеит актиорра, дагьҭалоит Қарҭтәи атеатртә институт. Қәҿиарала иҵара шықәсқәа хыркәшан, 60-тәи ашықәсқәа рзы Самсон Ҷанба ихьӡ зху аԥсуа драматә театр аҟны аусура далагоит актиорк иаҳасабала. Мамк-ала бзиа даабон Шьалуа. Ауаҩы дизааигәан. Ауаҩы дизыразын, ашьыцра илаӡамызт. Убас дуаҩын дҳаман. Исҳәарц исҭаху убри ауп, ара аҿар ртеатр аҿы акымкәа-ҩбамкәа аԥсуа драматургиа ала дрылацәажәаны иқәиргылеит ирацәаны. 1998 шықәса инаркны 2007 шықәсанӡа Тҟәарчалтәи Шәарах Ԥачалиа ихьӡ зху акомедиатә театр напхгаҩыс даман. Иара илшарақәа рыла ибзиаӡаны иубарҭан атеатр аихьӡара дуқәа аман ишыҟалаз. Шьалуа Ҷыф-иԥа Гыцба режиссиорк иаҳасабала, актиорк иаҳасабала Аԥсны зегь дыззымдыруа ҳәа аӡәгьы дыҟаӡамызт. Уаҩышәак ала уаагьы уамашәа иҟаз иакәын, абас аӷлам еиԥш иҟаз, иҭеиҭԥшра, иҭбаара, иоура шыҟаз, абас дыџьбароушәа угәы иабон, аха убриаҟара дуаҩ татаны аҩныҵҟала уамашәа. Арепетициақәа анцо аангьы, нас, ақәымчрақәа ахьыҟоу ами, абри ианаанҵәалакгьы, данҳақәымчлакгьы, абри арепетициақәа анаанҵәалакгьы, дзакәызаалак аиҳабеиԥара роума, аиҵбеиԥара роума, инеины, абааԥсы, гәынҵәахьак шәзыҟасҵазар, саҭашәымҵан ҳәа, абас дуаҩ татан. Изынамыгӡаз ҳара инаҳагӡап ҳәа агәаанагара ҳамоуп. Ари аспектакль иахьа иблала ибазгьы иара имаз агәырӷьара ҳәаак аиуӡомызт, аха ҳазшаз дасу зегьы лахьынҵак, лахьынҵак ҳаиҭеит. игәалашәара ыҟанаҵы, ҳара ихьӡ ҳҳәанаҵы, иара ихьӡгьы ӡӡом. Аԥсны жәлар рартист ҳәа ахьӡ ҳарак зыхҵоу актиор, арежиссиор, здырреи зԥышәеи аҿар ирымаздаз, рааӡараҟны рышьақәгылараҿ аџьабаа рацәа рыдызбалаз Шьалуа Гыцба ижәлар ргәаҿы дыҟазаауеит иқәыргыламҭақәа ирықәӡам ԥсра. Алхас Ԥсардиа, Алиас Амыџьба, Аԥсуа телехәаԥшра.